Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, ekdum hodai apuni khan ke, aji tu bishi dukh para ahise, aji tu enika bimar manu loi kena ahise, enika hodai dukh story apuni khan ke hunai thake, upai nai. Hoile aji tu Isor morom para apuni khan sob ke, moi la family members khan ke good news janai dibole ahise. To itu boni apuni khan jani ase, tai gola te both side te ekdum dangor phuli phuli kena, apuni khan itu video sabo koile to moi last te na upor te display kurina rakhi dibo, tate click kuri kena sabo paribo. Hoile first itu video sabi, to last te itu video ulai jabo, apuni khan tate ni click kurise koile to utu video jai jabo. Etu karne apuni khan piche te utu bi sabo paribo koi kena janai di ase. To story tu olop moi kobo, hoile bi first tai duijon para ekta duita kotha hoile bi apuni khan ke mon khushi hua la kotha kobo koise, etu karne koi lobi. Moi jun iman dukh para aise, tu amni tu jun amni khan para moi jun la dukh jani kena poisa hoile bi, prathana hoile bi sob modot kurise, aru moi jun bi bhal hoise, tai bi bishi bhal hoise. Amni khan para modot kura nai koile tu enika life bachi bole thaka nai. Amni khan prathana para life tu bachi dise. Amni khan bi Isor para blessing hobole dibo. Mingalaba. Akhu te inu te cha shi ta liang la no. Kua no athanga. To mi ki chai ju no so ha lo ha. Kua ta cho mong ling se. Aro amni khan ke bi bishi thanks di ase de. Chalo, to brother aro sister tai duijon para ki koise apuni khan, tai khan laga manu khan to janibo, hoile bi dusra manu to najanibo. Main to buni to Nagamese najane na. To taila mota to ne tai olop solop to jane, to Nagamese para tai koi dise, hoile buni para tai bi mon ekdum khushi para tai khan la kotha para hoile bi apuni khan ke ekta kotha, ekta duita hoile bi nijor la mukh para apuni khan ke thanks dibole mon ase koi kena tai khan la kotha para apuni khan ke koi dise. To apuni khan laga, apuni khan para blessing tai duijon la opor te pathai dia poisa bi, aro apuni khan laga prathana bi bishi tai duijon ke morom kuri di kena. Iman ita brother para koa nishina, moi first time video sai, ahi kena banabole sa time te tu, itu tu risk nishina hoi jaise. Enika na, enika nohobo, enika tu hobo koi kena bhabna bi thaka nai moi bi. Hoile Isor para napara ki ase na. To moi khan Isor ke biswas kuri kena, enika boni ke loi kena, apuni khan la osor te aha time te apuni khan para iman boni ke help kuri dise. To ekdum bhal hoi jaise boni tu ita. To tai duijon tu ita Dimapur chari kena, tai duijon laga jaga Burma boundary tate hi jai jabole ase. To kali porson ulai jabo tai duijon bi. To etu karne apuni khan ke bishi moi la side para, moi la family members khan ke bishi thanks janai di ase. Aro khali aji laga enika nohoi kena future te bi moi khan mili kena enika bimar manu nale dukh pai kena apuni khan ke bisar kena aha manu khan ke enika madad kuri thakibo koi kena apuni khan ke janai di ase. To tai duijon bi ki kobole ase koi dise, moi bi ki kobole ase koi dise. Moi olop age te bi tai duijon ke log kuribole ahise, hoile bi tai duijon to, tai duijon bi ulai jabole ase bosti te na. To tai duijon laga sathi ekjon ase. Poila etu apuni khan video te jan jabo. To utu ke log kuribole jai kena thakise. Aro ita second time ahi kena ase. To moi khan bi etu hi last hobo. Ita tai duijon tu kali ulabo na, kali porson ulabo na, najane. Moi bi bacha khan laga exam di ase, ki ki time para bi napara hoise. Eku nohoi, apuni khan ke etu final ase, hoile bi moi khan to tai khan kitia kitia hoile bi Dimapur te aha time te hoise koile to log kuribo. Aro apuni khan ke bi ekbar update dibole try kuribo. Judi Isor morom para log paise koile na. To tinjon laga story tu video laga koa na. Etu para hi khotom hoise, apuni khan ke bishi thanks janai di ase. Moi tinjon tu apuni khan ke dibole eku bi nai, hoile bi Isor para apuni khan laga family ke dangor blessing dibo koi kena etu janai di ase. To bishi thank you so much. To aji moi la video tu etu para hi end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video tu log kuribo de cho. Bye bye.